Condong mato ka nan rancak, request ciek lai. A lagu lai, Da? Kutang Barendo jadi. Kutang Barendo je. Rama, Rancak Malam. Rancak Malam, Da. Rancak Malam. Baju merah jangan sampai lolos. Merah, merah, merah. Itu ketek nih. Kulek pacik dendang. La, la, la. La, la, la. Iyo, iyo, ni urang lalok sana lah. Ni urang lalok lah, yo, kah? Buat lagu tu lalok cebok lah. Bah. Ndak bakurang, tadi bara baterai ni? Itu lah sadang macas. Tadi bara baterai ni? Dah habis bana deh. 92 ni. Ponsel eh? Ndak. Soalnya begitu tu aman. Muaro Cinto lah dapek. Aja lah Muaro Cinto. Muaro Cinto je. Nah, ndak tolong. Mana? Ambiak je tu ah, tu ah. Yang bana tu nyanyi tu ah. Luka rasanya. Ya, di dalam hati. Marteson, iya, Marteson. Bapak Marteson. Ah? Nak basobok dah, Kak, cubo ketik. Lesno Baida Putri biaso. Siapa namo yang baju merah tu ni? Kami batigo baju merah. Sia yang baju merah tu, Kak? Ndak sobok doh, Kak. Cubo ketik. Ah, yang ma? Putiah lah, putiah lah. Emang mateh? Putiah. Oh, putiah. Ngegas, Bos. Lah tacakiak, eh. Urang ndak lalok ko murah mangagas. Tadi Biduak ketek lah ilmu, ya Allah. Inyo ka ulu-ulu. Elok dah, Teh. Elok, Teh. Lesno pada nanya FB kamu, Lesno Baida Putri. Namo FB, namo Instagram Lesno Baida Putri juo. Terima pertemanan FB, Kak. Oke, lagi apa tu, Mbak? Lilala, lilala, senyum dulu. Uni baju merah, selamat malam. Selamat malam minggu.